Selles videos vaatame me lähemalt DVG TrueView nimelist tarkvara. Loodetavasti installeerimine õnnestus, sellisel juhul te leiate selle tarkvara Windowsi keskkonnas, ikka siis Start menüü alt. Minul on siin Windows XP, nii et All Programs, Autodesk, DVG TrueView ja DVG TrueView vastav versioon, mis parasjagu on installeeritud. Kui tarkvara on käivitunud ja selles mitte ühtegi faili ei ole avatud, siis selle kasutajaliides on üsna minimalistlik, ainult ülemises vasakus nurgas te näete mõningaid nuppe. Kui te soovite nüüd avada mõnda joonist, võimalusi on selle tegemiseks põhimõtteliselt kaks. Te kas klikite selle sinise varjundiga D-tähe peal ja valite siit Open Drawing või siis klikite siin samas nupurea peal oleval klassikalisel Windowsi faili avamise ikoonil Open. Mõlemad siis avavad dialoogi Select File. Te saate juba valida siis joonise, DVG joonise antud juhul, mida soovite parasjagu vaadata. Rõhutada võiks siin ka kohe seda, et DVG TrueView võimaldab lisaks DVG joonistele avada ka TXF faile. TXF failid siis on varasem vektorgraafika formaat Autodeski poolt ja ta on ka laialdasemalt kasutusel või on võimaldatud siis selle faili avamine ka teistes tarkvaratootjate programmides, näiteks MicroStation, ArchiCAD. Esialgu meie vaatame DVG joonise avamist. Nii et Files of Type on siin all siis DVG ja seejärel avame juba konkreetse DVG joonise enda kõvakettel. Open. Kui fail on avatud, siis pange tähele, et kasutajaliides on oluliselt täienenud ja täienenud on ta siis kõikide võimalike töövahenditega, mis siis selles DVG TrueViews on kätte saadavad. Need kasutajaliidese elemendid on siis veel kord järgmised. Siin üleval vasakus nurgas, kus me eelnevalt siis alustasime, te näete endiselt D-tähelist ikooni. Selle peal klikkides on teil siis põhivalikud faili avamiseks, faili konverteerimiseks, faili väljatrükiks. Aga nendest lähemalt siis mõne hetke pärast. Lisaks on täienenud ka nupuriba, kust me siis ka saime faili avada. Lisaks Openile on siin siis ka mõned printimise töövahendid nüüd kätte saadavad, ehk siis saame siit kiirelt avatud faili välja trükkida. Lisaks ka siis trükki eelvaade, plot preview ja võimalus on siis siin kuvatavaid nuppe ka eemaldada või lisada, klikides siin viimasel kolmnurgal, allapoole suunatud kolmnurgal, ja pannes siis linnukese siia vastava käsu ette. Aga sellest tüpikmenüüst me saame ka avada klassikalise Windowsi tarkvara menüü. Kui ma klikin siin Show menu bar, siis te näete, et mul on nüüd olemas ka menüü File, View Tools, Window, Help. Ja sisuliselt dubleerivad siin menüüdes olevad valikud siis alumist niinimetatud riba. Selle ribaga, ma usun, on nii mõnigi tuttav Office'i versioonist 2007 alates, nii et ka siis Autodesk oma nii tasuta kui tasulistes tarkvarades on võtnud selle idee kasutusele. Selles DVG TrueViews on riba jaotus väga minimaalne. Minimaalne selles mõttes, et meil on siin ainult üks paan, home paan, ja see on siis jagatud üksikuteks tahvliteks. Need tahvlid kannavad siis erinevaid nimetusi, on siin Files, Output, Navigation, View, Layers, Measure, Object Snap ja Window, nendest juba lähemalt siis, kui me konkreetsemalt räägime töövahenditest DVG TrueViews. Kasutajaliidesest veel, mõistagi siin paremal pool sektsioonist te saate siis kas siis konkreetselt ühte faili sulgeda alumisest ristist või siis tervet programmi akent sulgeda. Kui me liigume nüüd allapoole, siis allpool me leiame sellise minimalistliku käsurea, no see on selles mõttes AutoCAD-i täisversiooni kasutajatele tuttav kui command line. See command line esitab meile lisainfot siis parasjagu pooleli oleva tegevuse kohta. Ja samuti ta kuvab siis need käsud, mida me oleme viimati kasutanud. Siin all paremas nurgas me näeme töövahendid, mis võimaldavad meil joonis siis nii-öelda nihutada ja suurendada. Nii et kui ma võtan siit pen, siis te näete, et hiire kursor muutub selliseks käe labaks ja ma saan joonist ühest servast teise nihutada. See töövahend on mõistagi mõeldud koos töötamaks suurendamise töövahendiga, nii et mul on siis võimalus peale Escape klahvi vajutamist klikkida siin ka loopil Zoom, seejärel valida käsurea peal siis mis tüüpi suurendust ma tahan
kas siis suurendada tervet joonist, suurendada ainult mingisse ossa. Näiteks võin võtta siin praegu valiku window. Window valiku tegemiseks ma trükin see käsureale V tähe lihtsalt, kuna see window algab selle tähega, panen enter. Ja nüüd küsitakse minu kaast, et näidaku ma siis üks nurk ja teine nurk sellest kohast, mida ma tahan suurendada. Ja näiteks võtan siin sellise ala ja suurendatakse siis pilt. Pan ja suurendamise töövahendit on oluliselt lihtsam kasutada hiire kaudu. Nii et klassikaliselt, kui me räägime kolme nupuga hiirest, me saame hiire keskmist nuppu või siis rulli all hoides seda joonist nihutada ja rulli siis üles alla kerides me saame seda joonist suurendada. Ja niiviis on oluliselt mugavam mingi joonise ala vaadata, suurendada, kui kasutada neid nuppe. Lisaks sellele on siis kasutajaliidese all vasakus nurgas veel nähtaval kaks paani, on siis model paan ja siis antud joonises plaan nimeline paan. Model paan on siis niinimetud mudeliruum ja mudeliruumis võib olla meil siis mitu ala, kus meil on joonistatud täiesti erinevad objektid, graafilised objektid. See vastu plaan, see on siis niinimetatud paberiruum ja paberiruum on selleks, et nüüd joonist saaksime välja trükkida koos näiteks kirjanurgaga. Või siis välja trükkida lihtsalt mingis konkreetses skaalas seda joonist mingile konkreetsele paberile. Aga jällegi sellest juba lähemalt siis, kui me vastava teema juurde jõuame. TVG TrueViews me saame avada ka mitu joonist, nii et me ei pea sulgema ühte joonist selleks, et järgmist avada. Teen selle näite ka, võtan uuesti Open ja võtan siit ka ühe teise joonise lahti. Kuna mul on kaks joonist avatud, siis nende kahe joonise vahel ma saan liikuda juhul kui mul on olemas siin üleval menü, siis läbi window menü, nii et siin all osas ma näen nüüd kahte avatud joonist. Kui mul nüüd seda menüüd ei ole siin, kuna sisulisel menüül väga suurt mõtet ei ole, kuna töövahendid on olemas ka teiste kasutajaliides elementide peal, ma peinan selle menüü siit korra ära. Nii et juhul kui mul seda menüüd ei ole, on võimalik mul vahetada jooniste kuva siis ka ribal olevate töövahendite kaudu. Siin on nupp Switch Windows, klikides sellel nupul, ma näen samamoodi siin kõiki avatud jooniseid siis hüpikmenüüs. Nii et on v10.tvg ja scheme.tvg. Ja selle osa lõpetuseks ma avan siis ka ühe faili txf faili laiendiga. Nii et võtan uuesti siin open ja seejärel kontrollin, et files of type oleks siis txf. Nüüd mulle kuvatakse vastavas kataloogis need joonised, mis on selle faili laiendiga. Nii et avan ka selle ja on mul nüüd TVG TrueViews avatud siis kokku kolm joonist. Seda ma näen siin Switch Windows nupu alt ka. Need siis on nii TVG kui TXF faili laiendiga. Faile saan sulgeda veel kord nendest ristikestest, aga ka klikkides siis siin üleval osakus oleval D tähel ja öelda close ja kas siis hetkel nähtav olev joonis või siis kõik joonised. Niiviselt jääb ainult programm avatuks. Võtan siit All Drawings. Ja nüüd on näha ainult programmi aken, ühtegi avatud joonist ei ole. Programmi siis sulgemiseks omakorda kas siis siin nupul üleval paremas nurgas risti peal või siis topelt klõps selle D tähe peal.